Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no peb rov qab tau tuaj sib ntsib yom. Kuv pheej tham hais tias kom txuas txiv hmab txiv ntoo es yuav cog ces muab txuas li no thiaj txi sai no. Nej ntsia kuv tsob ntawm no na, tsaib no kuv nyuam qhuav txuas xwb, xyoo no nws twb txi txi li no lawm na yom. Tsob no yog cov txiv lws qab zib na, ces nej ntsia, kuv mus thaij kuv tsob no rau nej saib na. Thaum tsaib no kuv txuas mas, kuv txuas hauv no na, txuas ntawm no na, txuas ntawm qhov ntawm no na. Ces thaum tsaib no kuv txuas ces kuv cog tsob no ua ntej na. Tsob no ces koj muab cov noob los, cov noob txiv koj noj ces koj tseg cov noob koj coj los cog ua yub ces tuaj ces koj muab tsob no coj los cog kom nws loj li ntiv tes li no ces koj mam muab txiav tsob no coj los txuas rau ntawm no ces nws hlob rau saum no ces nws yuav txi txiv sai na. Nej ntsia ntawm no na, nws twb txi txi li no lawm. Tsob me me no txi tau 10 tawm lub na cov phooj ywg na. Nej ntsia ntawm no na. Txi txi li no na. Ces yog nej leej twg uas nyiam txuas thiab no ces nej txuas. Peb ua neeg nyob toj siab ces yus cog yus li no es yus thiaj tau noj thiab na yom. Ces nej ntsia ntawm no, tsob no ces kuv txuas tsaib no xwb. Ces nej nco qab ntsoov na, yog hais tias nej txuas es lwm yam ces kuv tsis tau piav txog, tiam sis hais tias yog nej txuas txiv lws na, txiv lws ces ua tsob lub hauv paus no na, ces nej yuav tsum muab cov txiv lws paj na, txiv lws paj ib txhia hu tias txiv lws taub hau no, ces nej noj ces nej tseg lub noob no, ces nej muab lub noob ntawd coj los ua yub na, ces tus hauv paus no mas yog cov txiv lws paj loj loj ntawd, cov uas Nyab Laj hu tias kuam npawm no, kais npawm no, nej muab cov ntawd coj los cog ces lub hauv paus no ces nws thiaj li ua, lub no ces nws thiaj li muaj zog nqus cov dej lossis tias cov txhia txhua tsav mus yug tau saum no. Yog hais tias koj muab lwm yam txiv lws ces nws lub hauv paus me me nws loj hlob tsis zoo, nws cov cag ntawd nws tsis tshua zoo na, ces nws yuav yug tsis tau nws tsob saum no. Ces nej xaiv ces nej xaiv cov txiv lws paj ntawd ces nws yuav zoo dua na. Ces tsob saum no ces yog cov txiv lws qab zib ntawd, txiv lws kab ntxwv ib txhia hu li ntawd na. Loj loj li no yuav tau noj na cov phooj ywg na. Nej ntsia ntawm no tos kuv pheej hais nej na, kuv pheej hais nej tias kom txuas li no thiaj txi sai na. Yog tias nej ua lub noob nej mam cog yub rau hauv av tuaj ces nws yuav ze li rau xya yim xyoo tej mam li txi txiv na. Tiam sis yog koj txuas li no ces ib xyoos mus rau ob xyoos tej xwb ces twb txi lawm, ces twb tau lawm na. Ces kuv qhia nej li no, yog hais tias nej nyiam thiab no ces kuv mam ua ib zaj ntxiv qhia rau nej tias yuav txuas li cas nws thiaj li ciaj tau na. Ces kuv xav kom nej saib thiab nej ntsia kom zoo na. Kuv qhia nej li no ces yog nej nyiam los no ces nej sau ntawv comment rau kuv, ces kuv mam li qhia nej txuas na. Nws txi txi li no na. Ces thaum kawg no thov nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab, vim hais tias kuv siv kuv lub caij lub nyoog los ua dawb dawb rau nej tau saib xwb. Nej tsoom phooj ywg thiab tsoom nkauj muam los lossis tsoom kwv tij los tsoom niam tsoom txiv los, ces kuv los ua dawb rau nej saib xwb yom, nej tsis tas them nyiaj rau kuv li na. Ces kuv qhia nej li no xwb. Nej pab subscribe rau kuv, thiab yog hais tias nej nyiam nej xav kom nej cov phooj ywg paub no ces nej pab share mus rau nej tej Facebook los mus rau nej tej phooj ywg los kom lawv tau pom thiab lawv tau paub na. Peb feem coob ces peb Hmoob ces cov hluas ces nyias yeej mus kawm ces muaj txoj kev kawm ces tej zaum twb paub lawm tiam sis tsis tau sim dua thiab. Ces kuv qhia rau nej li no na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Yog hais tias nej nyiam thiab no ces sau ntawv rau kuv es kuv mam ua ib zaj qhia rau nej kom meej dua thiab hais tias yuav txuas li cas thiaj li tau na. Ua tsaug ntau.